Aki-aki bawa buntelan. Yang paling enak kita ngopi, apalagi yang rada kentelan. Nih. Mantap. Aduh, nyantai ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Asik banget ini. Baru buat gua ngomong. Ada kopi, ada tisu, ada asbak. Masya Allah. Pas ya. Dah. Emang keadaan gua begini, yang gua cari begini. Lebih syukur aja gua dah. Yang penting punya ada kopi dan rokok juga udah senang aja. Zamannya lagi susah. Bener tadi yang ngomong tuh. Apa tuh? Zaman lagi susah, bersyukur aja. Wah. Bener. Ada kabar apa nih ya? Nih, ikut yuk. Kemana? Orang lagi zaman begini nggak boleh ngumpul. Ah, malam-malam nggak ketahuan. Ngumpul di rumah si Anu, Madun, almarhum yang kemarin meninggal. Kita tahlilan 40 hari nih malam. Lah, kan kemarin udah. Yang kemarin kan ke-7. Ini 40 harinya. Ada amplopnya nggak? Ya kalau amplop sih nggak ada. Tapi kalau berkat besek pasti. Kan kemarin mentahnya tuh. Iya, iya. Udah. Nyolatin, ya. Iya, nyolatin mentahnya. Sekarang matangnya nih. Oh. Ini kopi buat siapa ya? Tunggu. Gua mah siapa aja datang. Iya, kalau kopi gua masih 2. Lu tahu aja tuh masalah. Siapa yang datang? Ya, tapi ya, gua inget lagi Madun temen kita itu ya. Iya. Dia kan emang masa hidupnya pelit banget. Bukan main dong, udah 9 kampung orang tahu Madun pelit. Masa Allah, kan? Iya. Tapi pas dia mati ngapa jadi bayar banget itu ya? Ya kan? Itu kan ngeluarin duit, nyolatin ngeluarin duit, Iya. Tahlilan ngeluarin duit. Ya, namanya keluarganya tahu kelakuannya gitu kan waktu hidup. Iya. Nah, mungkin pas dia meninggal, keluarganya mau banyak bersedekah atas nama Madun, almarhum. Oh. Ya, kita doain aja biar dia husnul khotimah. Amin. Amin, amin, amin. Ya begini, Doi. Kalau gua kan ngelihat contoh Nabi, ya kan. Emang yang begitu ada di zaman Nabi? Ah, buset, ada. Lu nggak pernah baca sih. Baca makanya tuh. Bacanya jangan HP mulu, medsos. Baca sejarah Nabi ada yang kayak gitu. Oh. 40 hari tahlilan. Nah, kalau kata ada nih gue mau nanya. Ya. Waktu Siti Khadijah meninggal, istrinya, itu ada nggak tahlilan? Ya kalau itu mah gua nggak tahu. Nah kan gua baca baru sampai bab 1, belum sampai dia menikah dengan Siti Khadijah. Ya nggak tahu ada apa kagaknya. Tapi kalau baca mah gua baca. Jadi belum nyampe bab Siti Khadijah? Belum. Ya, si Doi. Tapi kan ya baiklah, baik gitu kan ya. Orang namanya mau tahlilan, kan kita baca tahlilan, doain, doa buat semua, buat kita juga, buat almarhum. Silaturahmi ya. Silaturahmi juga. Jangan dibahas lah gitu mah ya. Ya, jangan dibahas itu mah. Apalagi kalau lu bilang itu bid'ah dah. Agak, Wah, demen dah. Ntar bilang gua bid'ah. Pendukung bid'ah. Agak, gua bukan ahli bid'ah. Ntar kalau kata gitu mencoba umat Islam ya. Iya, pikiran lu cakep kalau begitu tuh. Ya yang penting mah baik ya, kebaikan ya. Iya, lebih kebaikan. Lawang disuruh disiapin kopi, lebih ntar ada kopi, ada kue, macem-macem. Nggak tahu lah duitnya dari mana, pokoknya ada aja. Iya. Cuman kalau begitu begini Doi, kalau mau ke 40, gua datang yang ke 45 aja dah. Berapa? Ada yang ke 45. 45? Iya. Kagak ada 45 mah. Ah, masa kagak ada, orang 40 aja ada. Lah kan gua udah bilang, masyarakat sini ngadainnya tuh 1 sampai 7. Iya. Terus 40, terus 100, 1000. 45 mah kagak ada, duitnya habis kalau 45 adain juga. Ah, harusnya 45 ada. Kan di mana-mana kalau 45 semangat. Iya sih. Iya. Iya, Semangat bener. 45. Iya. Malah lebih semangat. Kan Indonesia. Duitnya habis, 45 mah. 40 aja udah sekat-sekot ya. Kelamaan ya? Iya, kelamaan lu. 40 itu 5 hari lagi ya. Iya. Kalau plus 40 100 mah kan jauhan tuh ya. 2 Tapi bulan. kalau 45 mah udah lupa kali. Lupa ya. Keluarga udah lupa, udah bisa ngikhlasin. Iya. Nah, kalau 40 mungkin baru dikit-dikit, baru mau ngelepas. Gitu. Ntar ke Grand 100 udah baru inget lagi tuh ya. Iya, pas 100 dia inget lagi, Iya. ngadain lagi. Iya. Dia lupa lagi. Iya kali begitu. Dia lupa lagi ya. Yang gua tahu begitu. Iya. Kan dia lupa lagi tuh. Iya. Dia inget lagi kita 1000. Ya gitu dah. Jadi lu mau kagak nih ngikut? Aduh. Ntar gua mau ada tamu masalahnya nih. Jadi maaf aja dah. Ya kalau nggak ada yang ke 45 ya gua nggak bisa. Yang 40 lu aja dah sono. Ya udah. Kalau lu nggak bisa, ntar gua ngajak bule aja dah, Mendarji. Iya. Ya, oke ya. Ya. Berangkat dulu nih. Ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Ya, mudah-mudahan aja dah. Madun diampunin dosa-dosanya.